Pathienin zalen taka hun hmang thei dinga hun ṭha a mi pek hi hlu le ropui um ei ti tak zet el a, hun ṭha lawmum tak mi buotsai pektu Pathien kuoma ei lawmthu um raw se. Hi boruok lum tak kara a therapy-a an hnuoi hlawkin ka lak lawi na, khaw hre lo ei tu tawp a ni ngawt naw chu chu. Hang thaw met inla, vawituk chu nu khawm chu um tho a. Le, ei la mek mek a dinghai hin Pathien lawm zawng le hi thupek ei phur suok dinga pek a um hi, a pekna kawnga hin a taka phur suoktu ei ni am ti hi lo hei ngaituo pak inla nuom um ei ti khawp el. Chuong a ni chun thilpek chu thuawina, hieng lawmna, ringna ei tihai a hmelhmang ei va suklangna kha thilpek ei ti. Hi lungrila hin lawmna amanih, hlimna amanih, ringna amanih a um naw a ni chun Pathienin thilpeka a thu a taka phur suok a tina hmuna hin ka ngir lo ti ve naw inla khawm, ei ngirna hmun hi insutut lo a lo ni theina ding chu a um ve ta. Chuongchun thilpek chu thuawina, lawmna, ringna, hi lungril a taka ei va suklang kha, ei lawmna a hmel ei va suklang kha tel kha thilpek ti a nih. Chu thilpek bul le inṭanna le chu thilpeka Pathien thu a taka ei phur suok theina dinga a bul sutu le a ṭantu chu tu dang a ni naw a, ei Pathien, iengkim thaw thei Jehova Pathien um zing le la hung um zing ding khawvela thuneitu tak ei Pathien a nih. Chu Pathien chun a naupa khat nei sun inro lovin a mi pek a. Hla nei der lovin chu thilpeka chun a lungril pum hluma a ngaituona a, misuol bohmangna lampui raw mek hai sansuok an ni theina dingin a inei laia hlu tak el pakhat chau naw chun a ṭhuoi kir hne naw ding leiin chu Pathien lungril hmangaina inthuk taka chun bohmanghai hmangaina a lungliem a. Chu hmangaina chun a naupa khat nei sun inro lovin Isu Krista hi khawvel damna dingin a mi pek a nih. Chu Pathien chu thilpek bul sutu le thilpek inṭanna a ni leiin a zepui thilpek hi ama ringtuhai khawmin ei thaw ve hi a nuom ve tlat leiin thilpek a, Pathien thu a taka phur suok dingin vawisun ni lei ni. Pathien ropui raw se. An tak em aw, pek ding tak chu nei lo ta. Ei ding. Rom bung 8 chang 23 kha ei en chun, ama naupa meu khawm inro loa mi petu chun thil dang po po khawm a hrawnin a mi pek naw ding am a nih? Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. A naupa khat nei sun Isu Krista a nei po po mi petu Pathien chun i nitin nun hring, i nitin nun hmangna mi ta dinga thilpek i pek ve theina ding chu a pek thei ta lo che. A naupa khat nei sun hman inro loa Pathienin a mi pek phal a ni chun, thil dang po po hi ei ta dingin a phal a nih. Thil dang po po hi a mi pek phal a nih. Thil dang po po hi nei raw hai se ti hi a mi nuompui a nih. Chu ei pek ding thilpek thlai chi chu a mi petu bawk chu Pathien a nih, Pathien ropui raw se. Ama inpek ding mi pe naw se la chu thilpeka a thu phur suok ding ei va nei naw hmel de. Ama bawkin pek ding thlai chi, ei pek suok ding, ei sukpung ding thlai chi a mi pek a. Chuleiin chun, chuong ang kawnga chun a the tlawm chun sik tlawm a ta, a the tam chun sik tam a tih. Mi tinin inrosaa pe lovin, pek naw thei naw anga ngaia pe bawk lovin, an lungrila an tum ang peiin pe seng raw se. Pathien chun hlim taka petu a nih a lawm chu. Unau dittakhai, chuong ang kawnga chun a the thaw, a the tlawm chun sik tlawm a ta, a the tam ruok chun a sik rawn ding a nih. The tam le the tlawm chu a kar a um a nih ti chu ei suk thei thei nghal a nih. Pathien lunginsietna tinreng ei chunga vur a nih a. Chuongchun eini tieng pang hin a hun taka, a hun tawk pei chu Pathienin mi pek a ta, thil thaw ṭhatna ding thil ei hawng theina dingin Pathienin a mi pek. Chu chu Pathien thu a nih. Vawisun hin chu Pathien iengkim thaw thei chu thilpek mi petu a na, a thlawna iengkim mi petu khan ei nitin nun mamaw khawm hi a mi pek phal a nih ti hretuhai chu lawm dan an lawm lem a, hlimna an nei a, ama ringna nghet tak an nei a, an lawmna, an thuawina, an hlimna, an ringna chu hi khawvela hin Pathien ta dingin thilpekin a takin a puon phur suok hlak. Vawisun hin Pathien a ka hlim ka lawm tia, Pathien ta dinga thilpek pekna chang la hre lo ringtu chu ka hriet a tina kha la ngaituo met ṭul a tih. Mi lungrila a hlim a, lungrila a lawm a ni chun thaw ding a hriet rawn a, mi lawm zawng hril ding a hriet a, pekna ding a hmu rawn a nih. Vawisun hin unau dittakhai, ei Pathien thu ei hmu a, thilpek tam tak el ei Bible-a hin hrilin a um a. Chuhai laia kohran kalchawi mekna hi sum le puon boa ṭha thei lo a ni leiin, Israelhai hun daia inthawkna khan sawma pakhat ra hmasa ei tihai hi ei hmu. Thilpek hrim hrim, ṭhangpui ngaihai ṭhangpuina, thawlawm, kaupek dang dang hmuin a um bawk. Hi laia Korinth lekhathawng pahnina bung 9-a ei zuk tiem thawlawm pek dan kawng thu hrila um khawm hi sawma pakhat a hrilna chi a ni nawh ti chu ei hre. A hming hrima sawma pakhat khawm a sam naw ei hmu. Amiruokchu hi thilpek hi kohran kalchawina a dinga Pathien ei hmangaina suklangna hmangtu pakhat a ni ve tlat a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. A va ṭha de aw unau dittakhai. Iengkhawm ni naw lang khawm, iengkhawm ropuina keima tieng pang le nangma tieng pang hin nei naw la khawm, unau, thilpek Pathien zepui hi, Pathien nau i ni leia chu thilpek chu a tam a tlawm thu ni lo Pathienin a hril hi. Phal taka petu ni kha te a hril kha. Chu thilpeka Pathien zepui, kei ṭawngkai lo, nang ṭawngkai lo khawma va suklang thei ding ngirhmuna a hang ṭawngkai el hril che le, chu ngirhmuna hei lo el hril che chu a va ropui lawm lawm de. Chuleiin unauhai, chu lungrila lawm lem a taka va suklang ding chun hi sungrila hin chenchiltu thlarau ei nei ta a. Chu chenchiltu thlarau hlimna le lawmna, thil ṭha thaw nuomna lungril, pek nuomna lungril tihai po po kha a sum le pai zawng chau a ni nawh. Pek ding hi a va tam lawm lawm de Pathien ta dinga. Pekna kawnga khawm hril nuom a tam khawp el a, hang kei chen duoi ei tih. Pekna kawnga ding khawmin ṭhenkhat chun kohran ṭhuoituhai pek, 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 pek a inngai. Kohran upahai ta dinga pe anga inngai. Annawleh kohran member pe anga ngai. Pathien kuoma ei pek thil hi khat tia Pathien kut changa pek ding khawvela Pathien hmel hmu ding a um si naw a. Chanchin Ṭha ziek Isu Krista ṭawngbaua chun tirko amanih, zawlnei a ni leia, tuisik no khat chau a petu chu, lawmman a hmu. Tuisik no khat chau khawm kha thilpek a ni naw. Pathien ropui raw se. Pathienin mi pawm pek hi chu an sang naw a nih. Hi lungril lawm le mai ka vai pek a ni phawt chun van khawpuia khawm lum ding a nih. Hi lungril indik taka inthawka sil le fen ṭha naw em, nei zo rak lo hai i va pek khawm kha, indang ni na ko min in mi kal a. Silfen ka nei naw in, silfen ka ṭhasam in in ti pek a, a ti tu ka tu mana. Tuisik no khat chau khawm kha theinghil naw Pathien chun en ta u. Fak dinga bei petu che, petu chun in the ding chi pe cheuin, sukpung pek a ti cheu a, in felna la chu sukhlawk pek a ti cheu a, Pathien ropui chi mi petu, the dinga chi mi petu ei the suok ding tuisik no khat chau khawm ni raw se. Aw, tu laia tu, hi lai hmuna ding chun bu a pa khat chau khawm ni raw se. Thingpui no khat chau khawm ni raw se. Lungril indik taka rawngbawltu hmel anga mi po po hi hmu a, pasie tak khawm ni sien la, i va pek kha Pathienin sukpung pek ding che i sawn naw. Vawisun hin ei ngaituo nawn dingin a tu ding a poimaw te ding i lang a nih. Chu Pathien chun a thlarau a mi chenchil a. Chu thlarau chenchilna a inthawk chun hlimna, lawmna ei ti kha mi hlim a ni a. An bu le nawi no hlawm changa lawmna an nei a nih. Neka nasa lem lawmna, hlimna chu keima hi i se ta. David-in a hril ang khan, bu le uain a hlawm changa lawmna ni lem lovin, hawna, ei mai ti, olive in ra insuo naw sien, ran ruolhai, ran in inlawi naw hai sien la khawm, ka sandamna Pathien chun lawm ka ti, hlim ka ti, Habakkuk-in a lo ti ang a, hawna, thei rahai a ra naw a, rengtheihai a ra naw a, ei zawr ṭha mumal thei naw a, ei ranhai an thi a, ei beiseina po po sawi hningin a um a, chu hmuna khawm la hlim thei zingna nun kha Isu hrila hin Pathienin a mi pek ta a. Chu hlimna chi chu hi khawvela hin thilpek ei va pek pei khan, ei va pekna hmun peia khan, Lalpan a mi sukpung pek pei ding a nih. Chu chu ringna thlai chi ei thlak ngam a poimaw a nih. Pathien thu a sawma pakhat ra hmasahai ei hmu a, ei pek dan ding tihai ei hril duak ta naw am a nih. A le vawisuna hun khawmhai hi ei lo hmasuok, ei kut silin rimna ra, Lalpan ka chan a nih a ti pek dikna tieng panga hin te ei sukdik am? Lalpan a mi phut, hung pe ro, a sena a hung sie ro. Ṭhuoituhai ti ni naw, kohran upahai ti khawm a ni naw, local committee an inthunga resolution an lak khawm a ni naw, ei Bible-a um a nih. Hi thilpek hi, sawma pakhat pek, ra hmasa pek, Bible-a sum ei em ei ding, thawlawm pek ding hmingin lang um ta sa. Chuhai ke la nitin kohran kan chawina, kohranin enkawlna ding sum le pawm ṭul le poimaw tam tak umhai. Purukna ding le rawngbawlna dingin, bufai ṭha mei ti, ram thar rawngbawlna dingin, faith promise ei ti, inhlawna ei ti, target ei ti, sawmdawl ṭhangpuina ding thawlawm ei ti. Ieng thawlawm lawm a ni, inbuk thilhai po po kha. Chuonghai po po chu mi Pathien hmangaina indik tak neitu nuna ding chun a tam a tlawm thu ni lovin, thawlawm bak bak, target bak bak, dawl bak bak an ti ngai naw a. Lungawi takin an nei nei khan pek ta, Pathien ropui raw se. Chuong anga pe suok a, pek suokna kawnga chun an lawm a ni thilpek a, Pathien thu taka an kut suok ding chu. Chu i va pek suokhai po po kha a thlawn a ni naw ding zie thu chu. Ei inrimnahai hi, ei channahai hi, Krista chun a sawl naw ding si, ei Pathien thaw, ei hmu bawk a. Chun nakie laia ei hril lang ta. Mi chin tak chunga i thil thaw khawm hi, ka Pa vana mi chunga thil thaw i ti titu chun, kha thil ei thawhai kha an hmai naw ding a na. Ei nei naw sa sa a, ei nei naw sa sa vawisun a, Pathien ram ina, hi lungrila hlimna lungliem leia ei lo pek hai, Lalpan a chik hmai naw a. Lalpan a hmu hmai naw a. Hi khawvela pasie ngawi ngawi le, rethei ngawi ngawi khawma kohran rama rawngbawlna, Lalpa Pathien ka hmangaina leia ka lo pek hai po po hi, nakie le ka saruokna tuommawitu ding la hung ni an ta. Vawisun in thil pek po po kha pakhat khawm a hlawm naw ding a nih ti hre rawh. Chu ei thil neihai le ei thil hluhai hi Pathienin a ropuina ding le ama chawimawina dinga a hmang nuom leiin, Thuhar zieka chun iengtin am a hril a? Bung 3 chang 9 chang 10 ei en chun, thil nei chun Lalpa chu chawimawi la, i hlawkna sanghai. Unauhai, hi ka thil nei hi entirna dingin hmusit lo um hle sien la khawm, Lalpa chu chawimawi nuomna dingin a hmang a nih, chawimawina a hmang nuom a nih ti ei hriet a poimaw. Mi nekin theina ka lo nei tlawm khawm a lo ni el thei. Mi nekin nei ka lo nei tlawm khawm a lo ni el thei, mi lo. Thil nei chun Lalpa chawimawi rawh. Thil neia Lalpa chawimawi nuom nawtu hai chu lam a se deu. Ei Pathien thu. Phal taka petu pung deu deu si a um a, a pek ding a pe si lo a, ka sam maw. Chuleiin vawisun hin unau dit tak el hai, hi thil pek pek kawnga hin ei nei sun suna ei pek hai, phal taka ei pek hai hi Pathienin an chik hmai naw a, nakie ni sukropuitu ding le hriet hlaw an ni leiin unau, mihai pek zat ang lo pe naw inla khawm in zak naw am a tiu. Mihai pek anga inrihuk le, kei lo, ti lawmthu hril khawm, mihai lawmthu hrilna ding khawm pe zo naw inla khawm, Lalpan a hriet a nih ti hi vawituk ka hril nuom a nih. Mi ṭhenkhat hai thaw lawm te, kohran khawmin lawmthu zuk hril khawm, a zuk pu, a zuk pu ni ti ka lak te. Lak te, a sik te, a dang te, ka lawmthu zuk hril naw ta lo. Ka nei sun cheng 10 le 20 ka pe. Mi lawmthu hril naw hai sien la khawm, ka nei sun ka lungrila um ka pek a ni leiin Pathienin a hriet a nih, Pathien ropui raw se. Chuleiin chun unau dit tak el hai, Pathien ram indik hlai suol nawk zuol ei ta, ṭhahnem ngai zuol ei ta. Chu i thil thaw lei chun mihai Pathien an chawimawi ding a nih. Vawisun hin hriet a hlaw naw inla khawm, vawisun hin mi ka thil pek nei lawmthu hril naw hai sien la khawm, Lalpan khawm lawm a ni chu lawmthu ka chunga la hril tho tho a ta. A mi chawi nuom, a mi chawimawi nuom pha le, a mi tarlang nuom pha pha chu Mordekai khawm Hamanin that a tum a. Hamanin Mordekai khai hlumna dinga a siemna hmuna chun, Haman thi loin Mordekai khai hlum a nih. Pathienin mi a chawi nuom, a chawimawi nuom pha pha chu mi a chawimawi a nih. Chuleiin chun unau dit tak el hai, hi thil peka Pathien thu taka phur suokna kawnga hin, kohranin thawlawm ei pek ding a hung siem hai ta a tam a nih. Dawl bak bak ti ngai naw a nih. Ei nei ang ang cheng 10 ei nei le, phal takin cheng 10 pek ei ti naw. Kohran mipuihai chun a tam leia lawmthu lo hril khawm a lo ni el thei a. Lawmthu hril ding khawmin kha cheng 10 khan an lungrila thu hril naw sien la khawm, phal taka i pek a ni leiin Pathienin a hriet a. A la chawimawi tho tho ding a nih. A la sukpung tho tho ding a nih ti hi vawisun hin hawn inla nuom ka va ti lawm lawm te. a ni reng a ni naw, unau. Mihai 1000 khat thawlawm an hlan laia cheng 10 chau chu hlan chu inzak a um chang um ka ti sa naw. Chuong ang thilhai nei dam chun lunghnawl pal ei ni ti hi ei Pathien a lau em em a ni ti hi sa ko la lo ka ti ni. Chuleiin thilpeka Pathien thu a taka pun suokna ding kawng a hi. Thil ei pek theina ding san Pathienin a thlarau mi pek ta. Chu thlarau changtuhai chun Pathiena ei lawmna le, ei buoina le, ei hlimna le, ei ringna suklangna lemin Pathien rama hin thilpek ro ei bawl a nih. Pathien ropui raw se. A tam a tlawm thu hril naw. Cheng 1000 chung tieng chu mihriemin dan ei lo siem hlak khawm a lo ni thei. Cheng 1000 chung tieng chu thilpeka pawm ni ka ti ti Pathienin a hril naw. Phal taka petu ni lawm chu. Chuleiin chu unau dittakhai, ditthlaina tin rengin inthuom ei ta. Hieng sawmdawna pekna thilhai thu a dam hin Pathien fiena ringtuhai an dawng rawp tak chu ti. Korinth mihai khawmin an dawng a nih. Chuong ang thil, thilpek sawmdawna tieng pang kawng a hin ṭhahnem i ngai le i ngai naw. Pathienin a test dawmna che leiin tu am an tawktir thei che. Chu kawnga pha pha chu chu pei ka ti. I pek ding a awm ngei, i ṭhangpui ding a awm ngei ngei an tawktir chang che um a tih. Hi rawngbawl ei mi ti mai pe lo lo tum rawh a tih. Kei khawm hi a mi pe ni. Nang khawm a pe ding che ni ti hi ei chieng a poimaw. Chu hmuna chun phat tia thilpeka Pathien thu a taka phur suok dingin vawisun hin buotsai a va ṭul de kohranhai hi. Chuleiin chun unauhai, nang le kei lungrila, lungril pawk suoka chuong ang thilpekna dinhmun chu a lo suok naw chang um lo um thei ngai a tih. Mi ṭawngbau le mi thil hrila inthawk dam, a naw leh kohran ṭhuoituhai rorelna fe ṭhen damin chuong ang thil ṭha ei thawna ding lampui, a naw leh hmun kha a hung suok chang a um hlak a nih ti khawm hi ei hriet sa bawk ding a nih ka ti. Chuleiin chun tling le tlang loa inngai ringawt kha eini tieng pang thaw ding a ni naw a, Pathienin ei pek suok ding thilpek a mi pek a. Chu chun Rom ziek kha en chun bung 12-na kha iengtin am a hril a. Inthawina hring le inthieng le Pathien lawm tlakna dingin in taksa chu inhlan dingin hung em cheu a nih. Hi taksa hi Pathienin rawngbawlna thienghlim sin thaw dinga thisena an hlan. Chu chun hi taksa lungril le ngaituona po po Isu Krista Lalpa Pathien chu lungril, i lungvar po poin, i lungril po poin, i varna po poin, i theina po poin, i hmangai ding a nih ti ang khan. Hi taksa hi Pathienin rawngbawlna thienghlim sin thaw dinga thisena an hlan a ni leiin hi taksa hi inthawina hring, inthieng, Pathien lawm tlaka ei pek ve a poimaw a nih. Hi taksa pekna chang hre lova, a thilpek ringawt tieng panga hlan hi thil um thei a ni ding chu ngaituo ngei hi. Lalpa Pathienin hi taksa khawm hi ama chawimawi ding le ama inpakna ding le thil ṭha thawna dinga a dit ve a ni leiin, biekin lampui hre sien la, ṭawngṭaina chang hre raw se, Bible tiem hun hre raw se, inpakna hla sak hun hre raw se, kitakna nei raw se, takin ningna nei raw se, ṭhahnem ngaina nei raw se, chuong ang po po dinga hi taksa hi inthawina hring le inthieng le Pathien lawm tlakna dinga ei pek ve a nih. Hi taksa Pathien ropuina dinga pe phaltu hring nuna chun Pathien an chawimawi hlak a. Chu Pathien an chawimawina hmun pheia chun a hmabak thaw ding sir peiin Pathien ropuina suklangtu hmangruo an chang thei. Chuleiin chun thilpek unauhai, Pathien thu a taka ei phur suokna ding poimaw tak a nih ti hrein thilpeka Pathien thu phur suok dingin Lalpan in rengin sukhat seng raw se cheu. Lalpan thu mal mi sawm pek sien la, tuhin Mission Veng